Siamo in mezzo al nulla. La risposta possibile era sì o no.